Kasus demam berdarah dengue DBD di Banjarmasin meningkat signifikan, tercatat sejak Januari hingga pertengahan Mei 2023 sudah didapati sebanyak 52 kasus yang terdata di Dinas Kesehatan Banjarmasin. Pemicu tingginya kasus DBD tersebut dipengaruhi oleh peralihan musim wayahini nang kada menentu. Kasus demam berdarah denggi, DBD, di Banjarmasin meningkat signifikan. Tercatat sejak Januari hingga pertengahan Mei 2023, sudah didapati sebanyak 52 kasus nang terdata di Dinas Kesehatan Banjarmasin. Pemicu tingginya kasus DBD tersebut dipengaruhi oleh peralihan musim nang kada menentu, hingga menyebabkan timbulnya virus denggi nang ditularkan lewat nyamuk Aedes aegypti. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV, kamarian Kamis 11 Mei 2023. Menurut Muhammad Ramadan, walaupun kasus DBD dalam beberapa bulan ini meningkat, namun melalui data per bulannya, trennya mengalami penurunan. Pada Januari kasus DBD ada 20 kasus, kemudian pada Februari 17 kasus, Maret 7 kasus, wan pada April 5 kasus. Muhammad Ramadan menyatakan, kasus DBD di tahun 2023 ini sudah memakan korban jiwa sebanyak tiga kasus yang terjadi pada kekanakan. Warga pun dihimbau agar menerapkan pola hidup barasih wan sehat, selain melakukan kebiasaan 3M guna pencegahan berkembangnya nyamuk Aedes aegypti di lingkungan rumah. Musim lah. Musim. Peralihan musim ini apa ya? Peralihan musim. Waktu yang tinggi kemarin itu kan bulan Februari kalau peralihan musim kan, pada saat musim hujan. Mungkin antisipasi nih Pak, supaya tidak banyak lagi nih Pak untuk yang Jadi tetap apa, 3M plus, kemudian jaga lingkungan, kemudian perilaku hidup bersih dan sehat. Pak, himbauan ke sekolah-sekolah apa, Pak, untuk selalu menjaga kebersihan lingkungan? Ya, kerja bakti lah, bersih-bersih di wilayah lingkungan sekolah. Harapannya karena belum tentu juga di sekolah, bisa juga di rumah. Pak, bisa diulang sedikit, Pak, berapa jumlah kasus sampai saat ini, Pak, untuk yang DBD, Pak? Kalau DBD sampai Maret kemarin 52, yang April tadi 5. Muhammad Ramadan menambahkan, sekolah pun diminta pula menjaga lingkungannya dengan rajin melakukan kerja bakti hingga beberasih, mengingat waktu peserta didik saban harinya lebih banyak berada di sekolah.